Ok, dann géif ech Iech begréissen fir dës Gemengerotssitzung. An ech géif just, éier mer ufänken, ginn ech de Classeur ronderëm. Mir hunn u sech eng Obligatioun gesetzlech, dass mir d'Deliberatiounen ënnerschreiwen. Dat ass eppes, dat ass an der Vergaangenheet hei net ëmmer ganz gutt gehandhaabt ginn. De Laurent, deen huet elo d'Deliberatiounen vun deene leschten zwou Gemengerotssitzungen, Januar, Februar, huet en hei an de Classeur gemaach. A mir géifen och kucken, dass mer am Fong Gemengerot fir Gemengerot dëse Regëster vun Deliberatiounen ronderëm ginn an dann esou e Roulement och drakréien, dass mer déi Deliberatiounen mat Zäiten ënnerschreiwen. Ech géif Iech do par rapport zu deenen Deliberatiounen, déi vun der Zäit virdrun nach ze maache sinn, géif ech Iech ëm e bëssen Zäit bieden, wann ech gleef, dass mer dat och kënnen opstellen. Déi heiten, déi sinn elo vun dem, vum Laurent preparéiert ginn a sinn och elo an deem Sënn prett. Duerfir, dat géife mer da probéieren an Zukunft esou méi oft ze maachen. Voilà. Just als kleng Prezisioun, dat ass net alles vu mir eleng natierlech, do ass d'Ekipp derhannert, déi do natierlech hëllefen. Mir maachen dat zesummen als Ekipp. Super, villmools Merci Iech alleguer. Dann géife mer op den éischte Punkt vum Ordre du jour kommen. Dat ass d'Approbatioun vum Avant-projet détaillé iwwert nei Infrastrukturen um Fussballsterrain a seng Alentouren. An ech gi fir dëse Punkt dem Ben d'Wuert ginn. Dir hutt den Dossier kritt, fir e puer Explikatiounen zu dësem Punkt ze ginn. Merci Carole fir d'Wuert. Ech si frou, datt mer endlech deen APD hei um Ordre du jour hunn. Dat ass en Dossier, dee schonn e bësse méi e laange Baart huet. Dat hat am Fong mat e puer techneschen Detailer ze dinn. Dat huet do dermat ugefaangen, dat mer am Fong hu missen en neien Traffo bauen. An zwar war et esou, dat d'Beliichtung op deem alen Traffo gehaangen huet. Dee war an deem ale Gebai, an deenen ale Vestiairen. An elo ass et awer esou, datt mer en neien Traffo hunn an datt mer elo kënnen lassleeë mat deenen Aarbechten. Ech wëll villäicht kuerz op den Devis agoen, wat mer alles wëlles hunn ze maachen. Dir gesitt et och op de Pläng, do sollen 33 Parkplaze laanscht den Terrain gemaach ginn. Momentan sinn déi Parkplazen an engem desolaten Zoustand. Do leeft ee méi am Bulli wéi soss iergendswéi ronderëm. Da kënnt eng nei Sprinkleranlag fir den Terrain ze bewässeren. Et komme 4 nei Luuchten op den neien Terrain, dat heescht op de Grasterrain, 4 LEDs-Luuten. Et kënnt d'nämmlecht wéi beim syntheteschen Terrain, gëtt den neien Terrain clôturéiert. Et ass och esou, datt mer et déi kleng Clôture, wou d'Panneaux publicitairen hänken, datt mer déi och frësch maachen, well déi relativ geféierlech ass. Da sinn nei Trainerbänke virgesinn. Et ass och esou, datt et Weeër frësch gemaach ginn. Do gëtt de Makadamm fortgefräst an et gëtt eng nei Couche drop gemaach. Och sinn am Devis lo nei Lautsprecher virgesinn. Do ass et awer esou, dat déi iwwerholl gi sinn an dat mer déi wahrscheinlech net brauchen auszutauschen. Wat ass den Timing vun den Aarbechten? Et ass esou, wa mer elo de Vott huelen, da gëtt et an den Interieur geschéckt. Wa mer et dann approuvéiert kréien, da kënne mer d'Ausschreiwung maachen an da kënnen d'Aarbechte plus minus a 6 Méint ufänken. Mir hunn och schonn de Bols gefillt, wat d'Subsiden ugeet. Et ass esou, dat elo net dee ganze Montant subsidiabel ass, mee ronn just 600.000 Euro subsidiabel sinn. A vun deene 600.000 Euro kréie mer 35 Prozent. Dat heescht, mir ginn dervun aus, dat mer e Subsid vu ronn 260.000 Euro kréien. Gesamtkäschte sinn 1,2 Milliounen Euro fir deen dote Projet. Voilà, dat zu deenen Explikatiounen zum APD. Super, villmools Merci Ben. Da géif ech d'Froeronn opmaachen. Carole als éischt. Jo, merci. Dat hei ass jo eng gutt Saach, dass mer dat haut um Ordre du jour hues. Ben, du hues et gesot, et ass néideg. Mir sinn do och ganz favorabel. Just eng Fro, déi an der Schoulkommissioun, hunn ech mer soe gelooss, opgeworf gi war. Ech selwer sinn net méi an der Schoulkommissioun, mee do ass vum Wee geschwat gi fir d'Schoulkanner, dass dee schlecht ass dohinner. Dat heescht, dee Wee, dee fält an déi Aarbechten elo do mat dran oder net? Well si ginn am Moment, korrigéiert mech, gi se iwwert d'Gare dee klenge Wee laanscht d'Baach an da mussen se iwwert d'Baach an dann do ass gesot ginn, anscheinend an der Schoulkommissioun, du bass jo an der Schoulkommissioun, do géifen se dann op e Chantier kommen. Gëtt dat heimadder behuewen oder net? Also dee Wee effektiv, wou d'Schoul laanscht geet, fir bei d'Sportsinfrastrukturen ze kommen, ass u sech hei elo net mat concernéiert. Wat awer bei deem Wee gemaach ginn ass, an dat ass effektiv gemaach ginn, nodeems datt mer déi Schoulkommissioun do haten, do sinn nach Luuchten installéiert ginn. Dir hutt dat vläicht gesinn, aktuell ass jo och op dem Fussballsterrain an och de Wee hanne laanscht si Solarluuchten installéiert ginn, fir datt de Wee besser beliicht ass. Dat ass natierlech e ganz, ganz klenge Wee, dee laanscht d'Baach geet, wou elo net virgesinn ass, fir do grouss Aarbechten ze maachen, fir dee Wee méi breet ze maachen. Ech weess och éierlech gesot net, ob mer dat dierften, do laanscht d'Baach dee Wee méi breet maachen. Mee do sinn haaptsächlech Luuchten installéiert ginn. Mee ech kucken awer gären och nach eng Kéier mat eise Leit, wéi do den, wéi do den Accès op den, op de Site ass. Mee d'Luuchte mengen ech waren do awer schonn och eng, eng, eng grouss Demande fir de Wee einfach ze sécuriséieren, wann ee vun der Gare aus Richtung Jo, Sportshal am ech Bréil mengen, et geet kënnt. méi an Zukunft drëm, ëm Planifikatioun, Wéi kommen d'Schoulkanner? Gi se weider iwwert de klenge Wee? Ass ugeduecht, dass se, well se maache jo net de ganzen Tour duerch d'Rue de la Chapelle, fir dann eran ze, wäerte jo weider iwwert dee Wee goen, oder ass eng aner Méiglechkeet, dass dat an der Planifikatioun, ob dat ugeduecht ginn ass? Jo, mir sinn, mir sinn net Proprietär effektiv vun dem Terrain, dee virun der Sportshal am Bréil läit. Duerfir ass do net envisagéiert fir e Wee, deen am Fong géif duerch déi Wiss goen. An aus deem Grond, well do och elo net en Accès do ass, ass eben déi Optioun opkomm, an dat ass och dann ebe sou suggeréiert ginn, dass de Wee vun der Schoul an d'Sportshal an de Bréil ebe laanscht de Cactus geet, iwwert dee klenge Wee, dee laanscht d'Baach geet, fir dann esou bei d'Sportshal am Bréil bäizekommen. Jo, Laurent. Ma ech hunn 3 Froen. D'éischt wollt ech froen, wou elo während dem Chantier leeft, wenn dann Leit vun auswäerts, Ekippe vun auswäerts dohinner kommen, wéi dann do den Zougang assuréiert gëtt. An dann zweetens wollt ech froen, ech hu gesinn déi 33 Parkplazen, d'lescht Kéier has de scho gesot, komme jo nach hannert dem Goal bei der Sportshal sollen och nach Parkplaze kommen, ginn déi net direkt elo matgemaach? An déi drëtt Fro, et sinn och vill Leit, déi mam Vëlo bei d'Sportshal kommen, ech wollt froen, ob do Vëlosstänner an eppes virgesinn sinn, datt déi dohinner solle kommen. Also déi 33 Parkplazen, do sinn déi Parkplazen, déi hannert dem Goal sinn, net mat agerechent. Dat heescht, et gëtt nach hannert dem Goal eng eng Asphaltéierung gemaach, déi dann nach zu dem Projet vun der Sportshal am Fong bäigerechent gëtt. Do hu mer och schonn schonn Devisen. Mir hunn nach mir hunn nach net eng Commande erausginn, mee mir hunn Devisë kritt, fir do ze asphaltéieren. A just virun der Sportshal ass eng Couche drop. Do kënnt och nach eng zweet Couche Asphalt dobäi. Dat heescht, do war eng provisoresch Couche dropgeluecht ginn. Virun der Sportshal ass de Belag jo schonn scho besser. An da kënnt eben nach den Deel hannert dem Goal, am Fong bis bei den neien Traffo, gëtt dann nach nei asphaltéiert. Déi éischt Fro weess ech elo net. Zougang wann Autoen Equipen méi vun auswäerts kommen. Jo, dat hu mer mat mat dem Bureau d'études, deen eis do den APD preparéiert huet, ugeschwat. A si hunn gesot, datt mer kucken, datt mer während der Chantiersphas e permanenten Accès hunn, deen op de Site kënnt, fir dass mer am Fong e permanenten Accès bei de, bei d'Sportshal. assuréiert kréien. Si hu gemengt, dass dat méiglech wär, dat och esou ze exekutéieren, dass mer awer en Accès bis bei d'Sportshal kënnen assuréieren. D'Vëloen, déi kënnen iwwert de selwechten, jo. Ah, d'Vëlosstänner, jo, onbedéngt, jo. Nee, nee, et sinn keng Vëlosstänner hei mat dran, mee ech denken och, datt et sënnvoll wär, déi Vëlosstänner tëschent d'Sportshal an och de Fussballsterrain vläicht ze installéieren, fir datt ee se am Fong fir béid Säite ka gebrauchen. Mee ech denken, datt mer do och kënne Récksproch huele mat eisem Schräiner, fir vläicht eng flott holze Solutioun, eng Solutioun aus Holz do och kënnen ze installéieren. Dat mécht, mengen ech, Sënn op där Plaz. Gutt. Wa soss keng Froe sinn, da géif ech den APD Fussballsterrain an Alentour zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Géif ech Iech Merci soen. Zweete Punkt vum Ordre du jour ass d'Approbatioun vun der Modifikatioun vun eisem Règlement de circulation. Do ass et esou, dass mer kontaktéiert goufen, haaptsächlech vun de Résidenten aus der Rue des Bons Malades, wou aktuell, a mir mengen, dass dat och mat dem gréissere Chantier ëm d'Jonction Morgenstern ze dinn huet, ëmmer nees och grouss Camionen, dat heescht grouss Gefierer am Fong iwwert d'Rue des Bons Malades fueren. Mir hunn zwou, zwou Saache gemaach, nodeems datt mer déi, déi Demande vun hinne kritt hunn. Mir hu selwer och festgestallt, datt effektiv do Poids lourden duerchfueren, wat u sech do an der Rue des Bons Malades net esou gutt ass. Et ass och net breet genuch, datt do Poids lourde solle fueren. Mir hunn ënner anerem Ponts et Chaussées gefrot, datt se op der Nationalstrooss éischter sollen indiquéieren, datt d'Camionen sollen ofbéien, fir iwwer déi aktuell Nationalstrooss ze fueren, well dat och de Wee ass, dee mer de Camionen indiquéieren. Do hu mer gemengt, datt do vläicht e bëssen e falscht Verständnis war an dat Schëld och vläicht e bëssen ze vill spéit stoung, datt deen een oder anere Camion sech quasi an der Alstad vun Iechternach veriert huet. Dat ass dat eent. An dat anert, dat ass eben hei en Deel vun der Modifikatioun vun eisem Règlement de circulation, dass mer am Fong do ganz däitlech fir d'Rue des Bons Malades en Accès interdit maache fir déi grouss Gefierer, déi ebe méi breet sinn, dass am Fong do eng Verengung vun der Strooss indiquéiert gëtt, fir dass eben d'Camionen net méi bewosst an déi Strooss erafueren. An dat musse mer eben hei festhalen an dem Règlement de circulation. A mir mengen, dass mer mat deenen zwou Saachen, dat heescht engersäits d'Indicatioun op der Nationalstrooss vu Ponts et Chaussées, dass d'Camionen sollen iwwert déi normal Strooss, grouss Strooss fueren, an dat déi heiten Modifikatioun, dass mer do déi Poids lourden, déi sech an der Bons Malades verléieren an eisen Aen, dass mer déi och do erauskréien. Voilà. Ginn et dozou Froen? Carole. Se verléiere sech jo haaptsächlech do, well se alleguerten och mat de GPSen dohinner geleet ginn. Dat heescht, wann dat ausgerechent gëtt, datt se do eng Sekonn méi séier sinn doduercher wéi soss anzwousch. Dat heescht, mat esou enger Gesetzännerung ass dat dann och dee Moment op deene Plattformen, gëtt dat och dann dee Moment enregistréiert. Dat ass elo éischter eng Fro, well de Problem ass, also ech weess net, wann Der scho mat engem Campingcar duerch eng Alstad gefuer sidd, Dir gitt mat de GPSen, kënnt Der astellen, Camionen, Groussgefier oder esou, ech weess et net, ob do och kann een, kann een do intervenéieren oder net, well ech. Ech weess net. Dat ass eng gutt Fro. Well et ass de grousse Problem, et ass e grousse Problem mat de GPSe, gell, déi dech egal wouhinner schécken. An déi musse sech jo normalerweis un d'Gesetzer awer halen, un d'Stroossegesetzer, ne? Jo. Heiansdo hëlleft et och fir d'Schëlter ze kucken. Jo, also ech ech weess elo effektiv net d'office, ob mer do iergendwou en Afloss drop hunn. Et kann ee vläicht, et kann ee vläicht esou Saachen indiquéieren, mee ob se dann och herno iwwerholl gi vu grousse Plattformen, wa mir vun Iechternach aus e Message erausschécken, datt dat heiten gemaach gëtt, ech, et wär schéin, ne, mee ech weess et net. Mee ech mengen, bon, mir probéieren et elo mol och iwwert déi Beschëlderung effektiv. besser an de Grëff ze kréien. A mir mussen natierlech kucken, wéi et och um Terrain applizéiert gëtt. A wann do nach weider Problemer, mengen ech, festgestallt ginn, nodeems dat heite elo a Kraaft ass, ech mengen, da kann een nach eng Kéier kucken, ob een nach eng Kéier weider och, och reagéiert. Mee ech huelen et awer emol mat, och bei eis, bei eis Reuniounen, déi mer a puncto Mobilitéit hunn, well et ass jo vläicht eng Fro, déi sech elo net nëmme reng op dëser Plaz hei stellt, mee mir hunn an Iechternach eng Rei Plazen, wou emol heiansdo ofgekierzt gëtt, obwuel een dann an engem Wunngebitt ass, wou eigentlech net soll ofgekierzt ginn, soudass mer probéieren, déi Saache generell e bëssen ze evitéieren. An hei soll et eben net esou sinn, dass, dass hei an déi Wunnstrooss, déi relativ enk ass, dass do Camionen erafueren. Voilà. Ok, wa soss keng weider Froe sinn, da géif ech dës Modifikatioun vum Règlement de circulation zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Merci. Dann hu mer als drëtte Punkt vum Ordre du jour eng Modifikatioun vun eisem Règlement de police. Dir kënnt Iech vläicht erënneren, dass mer am leschte Gemengerot, oder war et am virleschten? Ech muss eng Kéier kucken. Am virleschte Gemengerot, am 22. Januar, dass mer do eng Modifikatioun vun eisem Règlement de police gestëmmt hunn, wou et drëms gaangen ass, d'Sanctions administratives an d'Règlement de police bäizesetzen, wat och eise Pecherten nei Attributioune gëtt. Ech hat elo als Beispill ginn, wann Hondskacka um Buedem ass, dass dann och kann dat geahnt gi vun eisen Agents municipauxen. A mir hunn déi Modifikatiounen hu mer op den Intérieur erageschéckt. An u sech ass dat heiten de Suivi dovunner, well mer, wéi dat effektiv oft virkënnt, dann do e Feedback drop kruten. Et sinn eng Rei Dispositiounen, déi am Fong mat deene Sanctions administratives quasi obsolète gi sinn. Dat heescht, u sech huet den Intérieur eis suggeréiert, fir verschiddenen Artikelen aus dem Règlement de police als Konsequenz vun deenen neien Artikelen, déi mer bäigesat hunn, ze abrogéieren. Dat ass dat, dat ass dat eent. An dat anert, dat ass, dass mer aner Artikelen haten, déi an engem anere Reglement schonn Stinn. D'Beispill ass do déi Reglementatioun iwwer wéini ee kann an eng an e Schoulhaff goen. Mir hunn virun virun enger Zäit e spezifescht Reglement geholl, wat den Accès dans les cours d'école reglementéiert, an duerfir brauche mer déi Dispositioun net méi an eisem Règlement de police stoen ze loossen. An duerfir ass och do notamment den Artikel 14 aus dem Règlement de police erausgeholl ginn. Voilà. Soudass dat heiten Adaptatioune sinn, wou am Fong haaptsächlech vun dem Intérieur drop opmierksam gemaach sinn. An et geet drëms, verschidden Dispositiounen ze abrogéieren, well se double emploi maache mat aneren Dispositiounen, déi mer schonn an eise Reglementer stoen hunn. Voilà. Ginn et dozou spezifesch Froen? Dann géif ech, jo. Jo, ech schwätzen net ze vill, gell. Am Artikel 44, Il est interdit d'allumer un feu à l'air libre sur le territoire de la commune de Rosport-Mompach. Wofir hu mir deen hei am Déngen dran? Majo, dat ass eppes, wat eben an eisem Reglement dra stoung a wou mer elo gesot hunn, dass mer dat géifen abrogéieren, well mir jo net musse reglementéieren, ob däerf Feier op dem Territoire vun der Gemeng Rouspert-Mompech gemaach ginn oder net. Dat ass ee vun den Artikelen, deen abrogéiert gëtt hei. Voilà. Et stung an eisem Reglement a mir abrogéieren et, well et eben net gebraucht gëtt. Voilà. Dat war e Copy-paste, vue dat mer dat nämmlecht Reglement an der ganzer Regioun hunn. Gutt, wa keng Froe méi sinn, géif ech déi Modifikatioun hei och zur Ofstëmmung bréngen. Wien ass domat averstanen? Dat ass och unanime. Merci. De fënnefte Punkt vum Ordre du jour ass eng Approbatioun vun der Vente vun engem Gefier, wat d'Gemeng kaf huet. Bei dem Akaf vun deem Gefier, wat och budgetiséiert ass, ass eng Reprise gerechent ginn. Mir mussen, vue dass den Auto selwer budgetiséiert ass, musse mer déi Vente, also pardon, deen Achat vum Auto. net duerch de Gemengerot huelen, mee d'Reprise war net budgetiséiert an duerfir musse mer d'Reprise vun deem alen Auto musse mer hei ofstëmme loossen. An dat ass, et geet ëm en Auto, wou mer eng Reprise krute vu 7.000 Euro an den Auto selwer ass budgetiséiert mat 50.000 Euro Prix d'achat, soudass déi heiten dovunner ofzerechne sinn an dann déi heit eben am Fong d'Vente vun deem Auto, dee elo ersat gëtt, ebe vun eis do muss ugeholl ginn. Voilà, et ass eng Vente vun engem Auto fir 7.000 Euro. Voilà. Ginn et dozou Froen? Da géif ech dëse och zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Merci. De fënnefte Punkt vum Ordre du jour ass e Subside extraordinaire fir eise Kino. De Kino huet all Joers kritt en e Subside vun der Gemeng iwwer Konventioun vun an Héicht vu 40.000 Euro. Si haten eis awer gesot, datt se géifen 2024 sech e Projekter zouleeën, wou mir als Gemeng gefrot gi waren, fir e Subsid vun an Héicht vun 30.000 Euro ze ginn, wat dee Moment, wou mer dat gefrot goufen, a priori d'Hallschent vun dem Präis war, deen de Projekter soll kaschten. Dir wësst alleguerten, dass do och en Opruff gemaach ginn ass, fir och Spenden ze kréie fir dee Projekter, wou jo och eng gewëssen Zomm u Suen zesummekomm ass. Mir hunn eis nach eng Kéier d'Devisë schécke gelooss, wat de Projekter elo soll kaschten, well mir effektiv gesot haten, dass mir dee Subside extraordinaire géifen accordéiere fir en. Dann hu mer de sechste Punkt vum Ordre du jour, dat sinn zweemol Décisiounen iwwert den Exercice vun engem Droit de préemption. Et geet do ëm Terrainen, ëm Terres labourables, wou mir einfach musse soen, ob mir Terraine wëllen hunn oder net. An do géif ech fir d'éischt fir déi éischt Parzell, dat sinn zwou Parzellen, 25 46 slash 31 36 an 35 12, do ass, géife mer eisen Droit de préemption net zéien. Dat wär d'Propositioun vun dem Schäfferot. Huet do een eng Fro dozou? Da géif ech dat zum Vott bréngen. Ween ass domadder averstanen? Gutt, géife mer hei kee Gebrauch maache vun eisem Droit de préemption. Carole, Carole, kanns de mer just soen, wou ass Auf Hof? Ah, ech weess dat elo net. Ok, ech hunn. Jo. Also et ass just eis Virwëtz. Jo. Wat dat soll wier. Ech weess et net méi. Ech ka mech erënneren, wéi mer et gekuckt hunn, mee. Also et ass, et ass eng Zone forestière, jo. Jo, jo, et ass an der Zone forestière an et ass e Biotope protégé. Dat ass op alle Fall d'Parzell, wéi se. Mir fannen net. Souguer den Geoportail fënnt et net. Bon, et ass eemol et ass eemol 5 Ar 40 Zentiar an dat anert sinn 3 Ar 90 Zentiar. Mee et ass et ass kee Bebauungsterrain, et läit wierklech komplett. Voilà. Bei deen zweeten. Dat ass op Thull. Thull, ja. Bei Thull. Jo. Voilà, deen zweeten ass effektiv dann och an där selwechter, an där selwechter Géigend. Dat ass en Terrain vun 3,98 Zentiar, wou mer och géife proposéieren, den Droit de préemption net ze zéien. Voilà, ween ass domadder averstanen, dass mer deen net huelen? Okay, dat ass unanime. Villmools Merci och dofir. Okay, dann hu mer de siwente Punkt vum Ordre du jour. Dat ass eng Création de poste vun engem Employé communal aus der, aus dem Groupe d'indemnité B1. Do ass et esou, dass mer aktuell, an dat war um Schluss vun der leschter Legislatur war dat als Création de poste gewielt ginn, hate mer en A2-Posten hei gestëmmt. An u sech geet et hei drëms, dass mer eis esou opstellen, dass mer souwuel en B1 wéi och en A2 kéinten astellen. Dat heescht, et ass net geduecht, dass et elo en A2 an e B1 soll agestallt ginn. Mir musse just, wa mer och de B1 ausschreiwen, muss mer, also pardon, mir musse just, wa mer de Choix wëllen hunn tëschent engem B1 an engem A2, muss mer déi zwee Poste kreéieren. Mee d'Idee ass déi, fir effektiv ee Posten op der Gemeng nach ze besetzen an ze kucken, ob dat elo e B1 oder en A2 ass. An deen anere Posten, dee brauche mer dann net. Just als Explikatioun, Et ass keen zousätzleche Posten, et ass am Fong dee selwechte Posten, dee scho kreéiert gouf, mee eeben och als B1. Voilà. Ginn et dozou Froen? Da géife mer dës Création de poste zur Ofstëmmung bréngen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Punkt 8 vum Ordre du jour ass, geet ëm de Budget 24, Approbatioun vun engem Crédit supplémentaire. Do ass et esou, dass bei den Dépenses ordinaires, bei de Frais de formation, dass mer de Montant, dee mer do an de Budget agesat hunn, dass deen net duergeet, fir d'Formatiounen ze couvréieren, déi vun eise Beamte vum Service technique gemaach ginn. Mir hunn Iech dat alles hannendru bäigeluecht, fir och ze erklären, wou dat hierkënnt. Déi Formatiounen hunn e gewëssene Käschtepunkt an do war eben d'Aschätzung vun wéi vill Sue mer bräichte fir déi Formatiounen ze couvréieren, war ze niddereg. An duerfir proposéiere mer effektiv, fir hei mat dem der Dépense eropzegoen a mir géifen eropgoen ëm am Ganze 26.500 Euro opgeronnt. Voilà. Ginn et dozou Froen? Da géif ech dëse Crédit supplémentaire zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Merci. Voilà, e puer Informatiounen. Do ass et esou, mir haten Iech gesot, datt mer envisagéiere fir d'Parkhaus opzemaache virun Ouschteren. Mir sinn amgaangen dës Woch nach d'Rapporten ofzewaarde vun de Sécuritéitsfirmen. Wann déi Rapporten elo favorabel sinn, da wëlle mer effektiv d'Parkhaus opmaachen. Do ass awer wichteg ze soen, dass mer d'Parkhaus net wäerte kënnen opmaache mat dem Payable, also mat dem Système payant vun den Ticketen, well et ass eppes, wat elo net geklappt huet, an dat ass um Niveau vun der Elektronik si mer net fir Ouschtere prett, fir den Encaissement ze maachen an och de ganzen Ticketing ze maachen. Mee mir sinn awer um kucken, dass mer d'Parkhaus trotzdem kënnen opmaachen an dass d'Parkhaus dann während enger Period, déi mer nach definéiere mussen, mee déi, soe mer, mindestens zwou Wochen a vläicht och opgeronnt op e Mount esou wäert sinn, dass mer d'Parkhaus dann gratis opmaachen, fir dass mer awer ukommen an dass d'Parkhaus och funktionell gëtt. Mir préifen dat nach dës Woch, wéi gesot. Mir mussen de Go kréie vun de Firmen, mussen och nach Aarbechten mussen och nach ofgeholl ginn, esou dass, wann dat alles sécuritéitsméisseg méiglech ass, wa mer do de Go kréien, da wäerte mer d'Parkhaus dann d'nächst Woch effektiv kënnen, kënnen opmaachen. Mat, mat, wéi gesot, dem Bémol, dass mer nach do op d'Rapporte sécuritéitsméisseg waarden. Voilà. Gutt, eng weider Informatioun. well ech och do de Règlement de circulation provisoire rezent ënnerschriwwen hunn. Mir wäerten e Chantier hu ronderëm d'Lira, dee vu Creos ass. Creos mécht Aarbechte ronderëm d'Lira. Dee Chantier ass ugesat, fir an der Ouschtervakanz gemaach ze ginn, fir datt mer do esou mann wéi méiglech den d'Schoul och impaktéieren. Et ass awer esou, datt et méiglech ass, datt no der Ouschtervakanz, deemno och wéi d'Wieder ass a wéi de Chantier weidergeet, de Chantier nach net ganz fäerdeg ass, soudatt et méiglech ass, datt no der Ouschtervakanz während enger Woch do nach eng Rei Parkplaze fortfalen an datt dann do awer nach e gewëssene Chantier bei der Lira ass. Ech wëll dat soen, well et ass op där Plaz moies awer ëmmer relativ vill lass, well d'Schoul do ass, well d'Crèchen do, well d'Crèche do ass, well d'Spillschoul do ass, soudass, wann de Chantier net fäerdeg gëtt, wou ech am Fong drop insistéiert hunn, dass mer alles solle maachen, dass de Chantier an der Vakanz fäerdeg gëtt, et awer kann zu gewëssen Aschränkunge komme virun der Schoul an dat dann och d'Méiglechkeet vu Verkéiersproblemer ka mat sech bréngen. Voilà. Gutt, nach eng Informatioun. Ech hunn nach zwou Informatiounen. Do war, et war jo d'Fro opkomm, wéi mer am Klimapakt ofgeschnidden hunn. Do ass et esou, datt mer d'Zertifikatioun ugefrot hunn a mir haten am Fong mat 40 Prozent hate mer ugepeilt. Elo ass et awer esou, mir hunn d'Resultat krut, datt mer net bei 40 Prozent leien, mee bei 52,5. Voilà, dat heescht, do hu mer, do hu mer gutt geschafft a si frou iwwert dat Resultat. Dann eng aner Informatioun zum Naturpakt. Do ass et esou, datt mer do och deen nächsten Audit wäerten upeilen an och do leie mer momentan och iwwer 50 Prozent. An do ass et esou, datt mer, wa mer déi erreechen, dann ënnert deenen 10 Beschten aus Lëtzebuerg sinn. Voilà. Ok, wa soss keng Informatiounen hunn, dann Carole, jo. Ech hunn eng Fro, ob Der Informatiounen hutt. Ech weess, dass de Kulturminister hei war. Hutt Der do iergendwéi Informatiounen, déi scho weider ze gi sinn? Oder kënnt do eng Kéier eng Aarbechtssëtzung oder? Well mir wëssen, dass do, hat Der Iech vill virgeholl fir deen Dag, ob do schonn eppes, voilà, kann eraus. Jo, also mir haten effektiv leschte Méindeg eng Aarbechtssitzung mat dem Kulturministère, déi och laang, e ganzen Nomëtteg gedauert huet, wou et engersäits ëm d'Sportshal um Campus Gare gaangen ass, wou et ëm de Park gaangen ass a wou et och drëttens ëm d'Marquise gaangen ass. Mir waarden aktuell nach op de Rapport, dee gemaach gëtt vun där Reunioun, well et ass effektiv do vill diskutéiert ginn an och esou munches festgehale ginn. An dowéinst ass och gesot ginn, dass mer e Rapport vun där Reunioun kréien, dee mer awer och elo nach net als Preparatioun kruten, well natierlech ass et wichteg, wat an deem Rapport drasteet, wann och Saache festgehale ginn. Mir hunn, wat de Campus Gare betrëfft, do eng méiglech Configuratioun vun der neier Sportshal mat Schwämm presentéiert, haaptsächlech wat d'Héicht ugeet. Mir hate jo en Avis négatif krut, notamment wat d'Héicht vun der Sportshal mat Piscine ugeet. An do hu mer elo e Projet presentéiert, dee vill, vill méi niddereg ass wéi dat, wat initial d'lescht Joer, enfin déi lescht Jore geplangt gouf. An do hu mer gesot kritt, Schéckt eis de Projet elo nach eng Kéier an där Form, wéi Der eis se elo presentéiert hutt, eran. A mir hunn dat och gemaach a leschte Freideg hu mer dat, déi ganz Presentatioun nach eng Kéier ageschéckt, fir elo deen Accord de principe ze kréien par rapport zu der Héicht vun deem Gebai, fir dass mer dann an eng nei Planung vun engem APS kënnen goen, wat d'Sportshal ugeet. Dir wësst, dass mer an dem fréiere Gemengerot schonn en APS gestëmmt haten. Dee Projet wäert awer net kënnen esou realiséiert ginn, wéi deen hei gestëmmt ginn ass, soudass mer déi Planung vun där Sportshal mat Schwämm eigentlech nach eng Kéier musse maache mat där neier Donn vun der Héicht, déi och vum Kulturministère dann hoffentlech elo favorabel aviséiert gouf. Mee et sinn do Viraarbechte gemaach ginn, et ware Reuniounen tëschent eise Beamte mat den Architekte vun dem INPA an et waren och, mir ware jo och eng Kéier op dem Kulturministère an ech mengen, datt mer awer elo do an déi richteg Richtung kommen, fir hoffentlech deen Accord de principe elo kuerzfristeg ze kréien. Wat de Park ugeet, hu mir u sech nach eng Kéier als Gemeng ënnerstrach, datt mir eng Rei. Demanden hunn un de Staat, dee sech wëll ëm de Park bekëmmeren. Eis Demanden sinn haaptsächlech déi, dass endlech Luuchte laanscht d'Promenade kommen, wat eppes ass, op dat mer elo scho wierklech ganz, ganz laang waarden. An dofir hu mer dorobber nach eng Kéier insistéiert. Mir hunn och generell op d'Sécherheet insistéiert an dem Park, well en anere Volet deen ass, dass do d'Beem aus dem Park scho relativ laang net méi, wat hir Sécherheet ugeet, geschnidde goufen. An drëttens natierlech, dass de Park en Aushängeschëld war, och an Iechternach, dass dat déi gréng Long vun Iechternach ëmmer war an dass mer och als Gemeng wëllen, dass dat och esou bleift. An de Park, dat wësst Der alleguerten an dat bedauere mir ganz, ganz staark, gesäit einfach net gutt aus, wann ee kuckt, wéi de Park virun dem Héichwaasser ausgesinn huet, wéi gepflegt dass e war, a wann ee kuckt, wéi et haut ass, da si mir als Gemeng wierklech net frou, dass mer do och net weider selwer kënnen Hand uleeë fir dee Park am Fong an d'Rei ze setzen. Mee et ass elo eng Propositioun do, dass effektiv dann de Kulturministère eventuell do och déi ganz Gestioun vum Park iwwerhuele soll. Dat ass eppes, wat mer elo musse kucken, fir et och, wéi mer, wéi et och ëmgesat gëtt. Mee do ass effektiv hir Propos déi gewiescht, fir an eng Konventioun ze goen, wou si sech sollen och ganz drëms këmmeren. Mir hu gesot, ok, wann Dir dat wëllt maachen, d'accord, mee da muss et awer och gemaach ginn. Well esou wéi de Park am Moment ausgesäit, ass dat leider keng Reklamm fir eis. Et fält och ëmmer nees op eis als Gemeng zréck. A mir sinn am Moment an enger Waardepositioun, wou mir drop waarden, datt de Park an d'Rei gesat gëtt. Dat kann historesch gemaach ginn, esou wéi dat no där Analyse historique, déi gemaach gouf, och ëmgesat ginn. Domadder huet keen e Problem. Mee et muss gemaach ginn. An et gesäit een a ganz Iechternach am Moment, dass immens flott Blumme gesat goufen, déi einfach en immens schéint Bild no bausse maachen. An et gesäit een awer genau dat, de Contraire vun deem Bild aktuell am Park, deen a kengem gudden Zoustand ass. An duerfir ass eisen Opruff u sech dee gewiescht, an et bleift och deen, dass no deem Park muss gekuckt ginn, dass do net nëmmen eemol de Mount muss dono gekuckt ginn, mee dass do muss regelméisseg dono gekuckt ginn, fir dass dee Park och nees zu deem gëtt, deen e virum Héichwaasser war. Drëtte Punkt, Marquise. Do ass et esou, dass mer eng Indemnisatiounsdemande gemaach hunn un de Ministère, wou mer d'lescht Woch och eng éischten Äntwert kruten, wou sech awer erausgestallt huet, wéi mer hei ronderëm den Dësch sutzen, dass mer iergendwéi en Deel vun der Äntwert schrëftlech net kritt hunn, respektiv ass deen Tableau, dee mer virgeluecht kruten, iergendwéi net komplett gewiescht, soudass mer do elo nach eng Kéier en neien Tableau kréien, wou am Fong eng Propositioun ass, wéi eng Indemnisatioun mir do solle vum Stat proposéiert kréien. Vue dass dat relativ kuerzfristeg vun hinne geschéckt gouf an net ganz kloer war, hu mer gefrot, dass mer do einfach dat nach eng Kéier solle kréien. Dat ass och elo nach säit der Reunioun vu leschte Méindeg nach net geschitt, soudass mer do effektiv waarden. An ech denken, dass mer do dann an engem, am nächste Gemengerot eigentlech vläicht och schonn e bësse méi Präzisiounen kënne ginn, well do waren e puer Quacken vun hirer Säit dran, wou net ganz, net ganz kloer war, wat elo wat mer elo kënne kréien, wou nach eng Diskussiounsbasis ass. Dofir kann ech do dozou nach net, nach net esou vill soen. Wou mer awer driwwer geschwat hunn, ass, ech mengen, dat ass och eng Fro, déi opkomm ass, ech weess och net méi vu weem, dass d'Bild, wat vun der Marquise op d'Moartplaz ausgeet, natierlech och keent flott ass. De Park gesäit leider net flott aus, d'Marquise gesäit leider och net flott aus. An dass do eis Demande u sech war, fir eppes virdrun ze stellen, respektiv fir ze kucken, wéi mer och mat hinnen zesummen, do hu mer guer kee Problem, fir dat och an Ofsprooch mat dem INRA ze maachen, dass mer kucken, dass mer do dat Bild vun der Marquise einfach verschéineren. An do ass eigentlech ofgemaach gi mat der Madame Bis, dass mer eis zesummen eng Kéier iwwerleeën, wat mer do kënnen opstellen, fir dass een net méi onbedéngt permanent an de Chantier kuckt, wat einfach kee gutt Bild no bausse mécht, grad wa mer elo an eng an eng Saison kommen, wou wou awer och Touristen nees kommen. Ech mengen, d'Wieder ass gutt, dofir wäerte mer och elo Ouschtere schonn deen een oder deen anere bei eis hunn. Voilà. Just nach eng Informatioun, Se hunn och gesot, dat se elo an den nächste Woche fäerdeg si mat de Fouillen. Jo, merci. Du hues gesot, mir hunn eng. Mir hunn d'Fro effektiv vum Bild vun der Marquise. Do geet de Christophe do ëm eng kleng Propositioun, do kënne mer dono drop kommen. Mee an deene ganzen Diskussiounen ass eigentlech nach näischt, a wat fir eng Richtung vum Projet, wéi en hei gestëmmt ginn ass, wat fir eng Variant, wat, op wat fir ee Wee eigentlech de Kulturministère säit dem Wiessel elo, hutt Der do iergendwéi e bëssen d'Temperatur gefillt? Also de Kulturministère huet eis gesot, datt si vun hirer Säit ganz frou wäre fir méi e grousse Projet ze envisagéieren, wou ënner anerem och e Musée mat dra wär. An dunn hu mir am Fong gesot, datt an der Deliberatioun, déi am Gemengerot geholl ginn ass, d'Stad Iechternach sech fir, also fir eng Variant am Fong optéiert huet. an der Optik, och wat eis finanziell Situatioun ugeet a wat mir als Stat och kënnen droen, dass awer an der Deliberatioun och festgehale gouf, dass wann de Kulturministère mat op de Wee géif goen, fir notamment Personalkäschten, déi bei enger méi personalintensiver a méi grousser, also engem Projet wéi notamment mat engem Musée, wa si wéilten op dee Wee goen, dass mir dann och dat géife géife mat envisagéieren, natierlech ënner der Viraussetzungen, dass mer och finanziell ënnert d'Äerm gegraff kréien. Dat hu mer och nach eng Kéier kloer gesot, dass wann eng Optioun sollt sinn, fir elo eng méi grouss Variant ëmzesetze wéi déi, déi d'Stad Iechternach fir sech a senger Situatioun gewielt huet, dass mer dat net kënne maachen ouni de finanziellen Apport vun dem Kulturministère. Et ass a priori esou, dass mer eng 50 Prozent Subsidiéierung vun dem Kulturministère, wat d'Plaz vun de vun de Fouillen, also d'Plaz vun dem Fundus vun de Fouillen betrëfft, kënnen envisagéieren, dass mer och gesot kruten, dass mer och bei dem Tourismusministère uklappe kënnen. Mee mir sinn eis awer och bewosst, an dat hu mer och gesot, dass wann do eppes méi Grousses soll realiséiert ginn, dass dat och wäert en Deel Méikäschten souwuel am Bau wéi och an der an der Ëmsetzung dono mat sech brénge wäert an dass mir do ganz kloer just och op déi op deen Zuch sprange kënnen, wa mir kloer Zousoen hunn, dass mer och bei engem méi grousse Projet déi néideg finanziell Ënnerstëtzung kréien. An dat ass dann eppes, wou mer elo wäerten zesumme mat dem Ministère an eng Ausschreiwung goen, fir fir en APS ze maachen, wou am Fong ugeduecht ass, fir e fir e Projet ze maache mat der Variant, déi mir als Gemeng decidéiert hunn, an also an awer och eng Optioun ze maachen, wat géif u Méikäschten opkommen, wann ee géif an eng méi grouss Variant goen, dat heescht, wann ee géif e Musée mat integréieren. An dass een am Fong dann op der Basis vun engem engem Avant-projet, deen do soll preparéiert ginn, dann decidéiert, a wéi eng Richtung dass et geet an do och nach eng Kéier punkto Käschten da gesäit, wéi deier et gëtt an a wéi fern dass do de Kulturministère eis och zur Säit ass, fir effektiv et finanziell matzedroen, well mir stinn aktuell ëmmer nach, wéi Der wësst, bei 10 Milliounen, déi d'Gemeng ongeféier ausginn huet an déi am Moment fort sinn, wou mer elo bei Null stinn an nees vu vir ufänken. Dat heescht, mir brauchen do eng grouss Ënnerstëtzung vun dem Kulturministère, fir deen heite Projet unzegoen. An dofir musse mer kucken, wéi vill dass de Kulturministère eis hei gewëllt ass ze ënnerstëtzen, fir och méi eppes Grousses ze realiséieren, net nëmmen an der Constructioun, mee och an den Nokäschten, den Nofolgekäschten. Dat sinn nämlech déi, déi och wäerten opkommen, wann do effektiv eng gewëssen Unzuel u Personal gebraucht gëtt, fir de Site ze ënnerhalen. Voilà. Ech wollt just nach eng Fro mam Park. Huet de Ministère elo gesot, dass fir dës Saison elo Blummen an de Park kommen oder wéi laang brauche se elo nach? Mir hunn dat gefrot. Ech hunn och selwer no der Reunioun nach eng Kéier Fotoen un de Ministère geschéckt, fir ze weisen, wéi de Park virdrun ausgesinn huet, well et war nämlech och esou, dass, wéi mer an de Park gaange sinn, och nach wierklech net gutt ausgesinn huet. D'Wiss war mol net geméit, sou dass een eigentlech konnt zimlech gutt erkennen, dass de Park net an engem gudden Zoustand ass. An eis Demande ass effektiv déi, dass. Onofhängeg vun der Konventioun, déi soll gemaach ginn, well dat ass am Fong eppes, iwwert dat mer hei konkret geschwat hunn, dass eng nei Konventioun soll gemaach ginn, fir ze kucken, wee sech ëm de Park këmmert, dass am Fong onofhängeg vun där Konventioun och kuerzfristeg soll eng Beplanzung stattfannen. An ech mengen, dass dee Message vun eiser Säit aus kloer war, dass déi Beplanzung net eréischt soll kommen, wann eng Konventioun ënnerschriwwen ass. Jo. Ech mengen, wat wichteg ass am Park, och ënnert eis hei an der Diskussioun, well ech mengen, mir hate jo déi Virstellung och scho gemaach kritt, wou mer gesot kritt hate wat dat alles géif mat sech bréngen, wann dee Park géif geschichtlech erëm restauréiert ginn. Dat heescht, dat ass net dee Park, vun deem mir schwätze virum Héichwaasser, well dee Moment, Ech mengen, mir hunn iwwer Beem geschwat, mir hunn iwwer zréck, ech mengen, mir waren do alleguerten dobäi. Dat ass en anere Park. Dat ass net de Park vun Ärer Kandheet, wou Der gesot hutt, do war ëmmer de Minigolf. Mee dat ass eng Decisioun dee Moment. Da waart, da waart, da waart, ech soe just, eeben, mee et ass eng Decisioun, ech sinn d'accord mat der, Ben, an dat ass eeben dat, eng Decisioun. A bei weem läit déi Decisioun? Entweder soe mer, D'Zäit huet evoluéiert a mir wëllen dat Geschichtlecht net, oder mir soen, mir wëllen dat Geschichtlecht, mee da mussen si et ëmsëtzen. An dat ass just, fir datt d'Leit et verstinn, wa mer vun engem geschichtleche Park Versailles, wéi s du sees, schwätzen, dann ass et net dat, wat mer kannt hu virum Héichwaasser, ne? Just fir et eng Kéier. Ech mengen, wa si, wa si, wa si soen, wat soll an de Park kommen, da solle se et och bezuelen. Also een ee Punkt an der Diskussioun war och déi, datt mir am gréissten Deel vum Park als Stad Iechternach net Proprietär sinn. De Park ass zu engem groussen Deel Proprietéit vum Staat. Deen eenzegen Deel, wou d'Stad Iechternach Proprietär ass, dat ass den Deel, wou de Minigolf drop ass. An den Deel hannendrun, déi Lannenallee, déi am Fong hannert dem Minigolf ass, an am Fong déi ganz Allee, do si mir Proprietär dovun, net déi ganz, dat ass e bësse komplizéiert mat de Parzellen. A mir hunn och nach eng Kéier dorobber insistéiert, dass mir als Stad Iechternach de Minigolf an dem Park op där dote Plaz wëllen erhalen an dass mer och gäre bereet sinn, mat hinnen zesummen ze kucken, wéi ee Minigolf een dohinner setzt, mee dass mer duerchaus der Meenung sinn, dass och am Kader vun där Neigestaltung vun dem Park, och wann et effektiv vläicht net méi genau dat gëtt wéi virun dem Héichwaasser, mee dass do duerchaus och e Minigolf op der Parzell vun der Stad Iechternach soll weider entstoen. Voilà. Ok, da géife mer weidergoen op d'Froen. Ech mengen, déi éischt war d'CSV-Fraktioun, déi d'Froen aginn aginn hat. Déi éischt Fro, déi mer hunn, ass am Fong, Leschte Summer hu mir am Gemengerot iwwer verschidde Léisungsvirschléi diskutéiert, fir d'Situatioun um Niveau vun der Kräizung Lera Kierfecht punkto Sécherheet ze verbesseren. Mir haten dovunner geschwat, vu Markéierungen um Buedem oder vun ee Ralentisseur de vitesse. An do wollte mer froen, ob de Schäfferot do konnten eng vun deene Léisunge préiwen oder ob do schonn aner Optioune geplangt sinn. Jo, merci fir dës Fro. Et ass esou, dass déi Modifik-, also et ass eng Modifikatioun vum Règlement de circulation gewiescht, wou u sech den d'Rue Charly bis un d'Rue de, d'Route de Luxembourg zu der neier Nationalstrooss ginn ass. Mat där Ofännerung ass dee Moment och net méi d'Stad Iechternach déi, déi u sech alles en place setzt, mee ass dann och Ponts et Chaussées déi, déi am Fong déi Neigestaltung vun där neier Nationalstrooss maache mussen. Lo ass et esou, dass déi dat Deliberatioun, déi mir am, déi mir geholl hunn par rapport zu dëser Modifikatioun vum Règlement de circulation, dass dës eréischt approuvéiert ginn ass elo uganks vum Joer, den 23. Februar 24, soudass am Fong och säitdeem eréischt u sech dee, dat Reglement do dann och kann a Kraaft trieden. Elo ass et hei esou, dass mer effektiv driwwer geschwat hunn, dass mer eng Kräizung hunn, wou mer eng gewësse Virbereedungsphas brauchen, fir do eng Ännerung ze maachen. Dir wësst, dass do elo onofhängeg vun deem heite Reglement schonn eng Upassung gemaach ginn ass, fir de Verkéier do e bësse méi sécher ze maachen, andeems dass am Fong dat déi déi Linn, wou am Moment, wou een d'Charly iwwerquert, wou een vum Charly op d'Rue André, d'Rue André Duscher iwwerquert, dass do déi Linn no vir gezu ginn ass, fir dass d'Autoen do eng besser Visibilitéit hunn, fir ze kucken, wie kënnt aus der Rue André Duscher eran. Elo ass geplangt mat dësem, mat dësem Reglement, dass u sech do eng Duerchfaartsstrooss soll sinn. Dat heescht, dass am Fong e Stopp muss gemaach ginn um Niveau vun der Rue André Duscher an dass dann de Rue Charly d'Duerchgangsstrooss ass. Mir haten awer gesot, an dat hu mer effektiv mat Ponts et Chaussées och schonn ugeschwat, dass mer d'Autoen do mussen ofbremsen, well et eng Strooss ass, wou mer dann awer am Moment zumindest provisoresch bei der Schoul sinn an dass do vill kleng Kanner zirkuléieren. Sou, mir hu mat Ponts et Chaussées dat scho geschwat. Si hunn och proposéiert, dass een do kéint déi sougenannte Berliner Kissen op där Plaz installéieren, fir dass zumindest de Verkéier ofgebremst gëtt. Mir hunn awer duerno och mat dem Bureau d'études, dee generell fir eis d'Mobilitéitskonzept geplangt huet an deene leschte Joren, och nach eng Kéier geschwat, wéi mer global déi Situatioun ronderëm d'Lyra villäicht verbessere kënnen. An et gëtt d'Méiglechkeet, a mir sinn effektiv amgaangen, dat och weider ze préifen, well mer bei enger Schoul sinn, fir och wann et eng Nationalstrooss ass, dee Passage do op eng Drëssegerzon ze setzen. Dat ass bis viru Kuerzem net gaangen, mee dat kann awer elo och op Nationalstroosse gemaach ginn, soudass dass mir effektiv elo no där Reunioun mat dem Bureau d'études, déi réischt virun 3 Woche war, gesot hunn, mir géife elo kucken, wéi mer déi Situatioun do global kënnen upassen. D'Situatioun selwer ass elo nach net geännert, well dat Ganzt eng Virbereedung verlaangt a well mer do eben och iwwerleeën, ob mer dee Passage laanscht d'Lyra, laanscht d'Schoul net effektiv kéinten op 30 Kilometer an der Stonn setzen, obwuel et dann eng Nationalstrooss ass. Mee mir kënnen Iech do gären au courant halen. Dat sinn effektiv Diskussiounen, déi mer rezent gefouert hunn. Mee d'Idee ass déi, fir déi Plaz do esou sécher wéi méiglech ze amenagéieren. Ech hat virdrun et scho gesot bei deem, bei engem anere Punkt, et ass eng Plaz, déi relativ geféierlech ass, och moies, well well do immens vill Autoen op ganz klengem, enke Raum zirkuléieren an och kleng Kanner do ronderëm sinn. An duerfir ass et eis wierklech dru geleeën, dass éier mer do dat heite elo ëmsetzen, dass dat zur Nationalstrooss gëtt an et kann een einfach riichtaus fueren, dass do och Mesuren en place sinn, éischt, déi éischtens dem Autosfuerer oder dem Vëlosfuerer do kloer indiquéieren, wéi déi nei Virfaart ass, an zweetens den Trafic och op där Plaz do direkt berouegt, fir dass mer net an d'Situatioun kommen, dass do d'Autoen d'office riicht kënnen duerchfuere mat enger ze vill héijer Vitesse. Voilà. Ech wollt just nach, dat Ganzt wäert dann nach e bëssi daueren, well ech gesinn ëmmer erëm an der Rue Charel, do si verschiddener, déi fueren einfach riicht duerch, ouni stoen ze bleiwen. Ech weess net, ob se deen Dräieck net gesinn, deen uewen hänkt, ob hien net nach vläicht, ech weess net, datt den Dräieck géif liichten oder op de Bueden eng Markéierung maachen, bis dat anert fäerdeg ass, well also ech gesinn dat, dat ass scho jorelaang, do fueren der verschiddener fueren einfach riicht duerch, déi bleiwen net stoen aus der Rue Charel. Dach, ech hunn dat schonn oft gesinn. Jo, also dat wat an Zukunft wäert ee kënnen do riicht erausfueren an och déi Gespréicher, déi mir mat Ponts et Chaussées haten, gesinn ech u sech haaptsächlech och effektiv déi Solutioun vun engem Berliner Kissen, fir dass ee virun där Kräizung einfach schonn och ofbremst, well am Moment hues de effektiv den Dräieck do, an Zukunft wäerts de theoretesch kënnen einfach riichtaus fueren, well dann den Dräieck op där, op där, op deenen anere Säite wäert sinn. Mee mir mussen op där Plaz et iergendwou fäerdeg bréngen, dass een, dee vun der Rue Charly kënnt, net d'office riichtaus duerchfuere kann, mee dass en u sech ofbremse muss. An dat kréie mer, dat kréie mer am beschte geléist, dass mer effektiv e klengen. Hiwwel hunn, deen ee muss iwwerqueren a wou een am beschten net mat sengem Auto mat vollem Tempo duerchfiert, mee e Berliner Kisse, wou een da wierklech au pas muss fueren, fir ofgebremst ze ginn an deem Verkéier. Mee dat muss dann och vu Ponts et Chaussées selwer am Fong ëmgesat ginn. Dat heescht, hei sinn am Fong elo net mir déi, mir sinn zwar déi, déi wëlle matschwätzen an déi och froen, dass d'Strooss zu enger Drëssegerzon gëtt, dass dat Berliner Kissen och en place kënnt, mee et ass eng Ëmsetzung vun Ponts et Chaussées, well et eng national Strooss ass. Merci. Mir hätten eng zweet Fro an déi concernéiert de fréiere Grand Hotel, dee säit zwee Joer elo eng Opnamstruktur fir Krichsflüchtlingen aus der Ukrain an der Gérance vum Office national de l'accueil ass. An fir eis wär awer eng Kéier wichteg, esou e Bilan, ech soen einfach eng Momentopnam ze kréien vum ona oder vun der Croix-Rouge, ma fir einfach matzekréien, wat wat elo gutt leeft oder wat wéi d'Integratioun vun den Leit ausgesäit, wat kann ee vläicht um Niveau vun der Integratioun vläicht och do verbesseren, wou si mer do am Kontakt mat hinnen. Ech mengen, do sidd Der wahrscheinlech a Kontakt mat deene Responsabelen. An da wësse mer awer och, dass do en anere Projet am Fong virgesi war, mat engem mat engem Hotel, mat enger Crèche, betreit Wunnen. An do wollte mer einfach froen, wou dat da drun ass an ob Der do am Kontakt mam Proprietär sidd. Jo, also mir haten effektiv eng Reunioun am Schäfferot op der Gemeng mat dem ona, mat Verantwortleche vun der Croix-Rouge an och mat Vertrieder vun der Educatioun, wou och de Suivi vun de vun de Kanner notamment gemaach gëtt, fir engersäits de Point ze maachen, wéi et wéi et leeft an anerersäits och en Ausbléck ze maachen, wéi et wéi et soll weidergoen. Mir hunn do elo kee grousse Rapport, mee si hunn eis en gros einfach en État des lieux gemaach. Si hu relativ vill Va-et-vient och gehat an der Struktur, wat natierlech elo och net eng ganz, ganz einfach Situatioun mat sech bréngt. A si hunn och ganz, ganz verschidde Leit accueilléiert. Do sinn deelweis Leit dobäi, déi sech vu sech aus einfach och vill an Iechternach weisen. An ech mengen, déi, déi sech vill weisen, sinn och déi, déi een ëmmer nees gesäit. Mee et sinn och anerer derbäi, déi sech awer do éischter zeréckzéien. An dat ass dann natierlech och eng Aufgab vun der, vun der Croix-Rouge mat de Leit, déi och dann um Site schaffen, fir ze kucken, dass do e gewëssenen Echange ass. E ganz positiivt Beispill ass awer och dat, dass mer eng ganz Rei Leit vun, aus dem Grand Hôtel hunn, déi an de Café des Langues komm sinn, wou een dann och gesäit, dass en Echange awer och do ass dann iwwert d'Croix-Rouge do mat och dem gesellschaftleche Liewen an Iechternach. Déi meescht, mir haten effektiv e grouse Succès beim Café des Langues an déi meescht, déi do komm sinn, waren effektiv Gruppen, déi aus dem Grand Hôtel komm sinn, wat natierlech ganz gutt ass, well dat heescht, dass mer fäerdeg bréngen, fir déi Leit och an d'lokaalt Liewen an d'Aktivitéiten, déi mer och ubidden, a genau an deem dote Sënn och ze integréieren. Wat elo d'Zukunft ugeet, si mer als Gemeng, obwuel dass mer net Proprietär sinn, si mer awer gefrot ginn, ob déi Struktur do weiderhi kéint genotzt ginn, fir effektiv dann Leit do opzehuelen an ob et och, an si hunn och gefrot, fir se am Fong fir méi Leit kënnen kënnen opzehuelen. A mir hunn dat eng Kéier intern gekuckt, notamment mat eiser Schoul, well mer eng ganz, am Fong duerch d'Struktur an dem Grand Hôtel, eng ganz Rei zousätzlech Kanner awer an och an eiser Schoul opgeholl hunn. A well mer do och de Feedback krute vun dem Schoulcomité, dass mer do awer och e bëssen un eis Limitte stoussen, wat d'Ophuele vun zousätzleche Kanner ugeet. Et ass, et ass manner eng Saach, dass mer elo vun de Raimlechkeete schonn op eise Limitte sinn, mee et sinn awer effektiv immens vill Kanner, déi am Grand Hôtel sinn, déi och elo an d'Schoulsystem integréiert goufen, wou ganz, ganz vill och One-to-one muss gemaach ginn mat de Kanner, wat dann och gäre gemaach gëtt, mee wat natierlech eis Schoulmeeschter och virun awer eng Erausfuerderung stellt, och par rapport och zu anere Kanner, déi an der, déi an der Schoul sinn. Well mer dee Feedback och vun der Schoul kruten, déi stutze mat um Dësch, war am Fong eis Demande, dass mir kee Problem hunn, soulaang wéi och op europäeschem Niveau déi Protection temporaire garantéiert ass, déi Struktur och weiderhin ze hunn, dass mir just gesot hunn, et wär eis léif, wann effektiv net méi onbedéngt Famille mat klenge Kanner. an der Struktur géifen opgeholl ginn, mee dass ee vläicht éischter géif kucken, wann et Famille sinn, dass et scho Famille sinn, wou d'Kanner och scho scolariséiert sinn um Niveau vu Lycée oder och schonn oder och Erwuessener, fir dass mer et fäerdeg bréngen, fir et och um Niveau vun eiser Schoulorganisatioun ze geréieren. Dat war keen, a priori kee Problem. Et sinn der, et sinn laang Famille mat Kanner am Grand Hôtel ugeholl gi mat klenge Kanner, soudatt si elo méi op Famille mat méi grousse Kanner oder Erwuessenen do iwwerginn, déi si um Niveau vum Grand Hôtel ophuelen. Mir haten och relativ rezent Diskussiounen mat dem Proprietär vum Site, dee weiderhi gewëllt ass, de Projet ze realiséieren an deen eis u sech gefrot huet oder gesot huet, datt seng Volontéit déi wär, fir mat dem, mat dem Stat nach an e Vertrag ze goen. Et ass e Vertrag, dee vun vun Abrëll 23 bis Abrëll 24 leeft an et e Vertrag, dee géif elo, och vue d'Situatioun notamment an der Ukrain, de Vertrag, dee gëtt elo ëm 3 Joer verlängert, soudass elo e Vertrag gemaach gëtt bis Mäerz 2027, wou dann de Grand Hôtel weiderhin als Structure d'accueil wäert genotzt ginn. An eis Demande als Gemeng, als Gemeng un de Proprietär war déi, dass mer dann während där heite Phas vun 3 Joer och awer géifen an d'Planung goe vun deem Projet, deen um Grand Hôtel virgesinn ass, fir dass mer u sech no deenen 3 Joer, wou och hoffentlech d'Situatioun notamment an der Ukrain an och op anere Plaze besser ass, fir dass mer dann do effektiv och déi Planung, souwäit et geet, virgeschratt hunn, dass mer do och an d'Ëmsetzung vun deem Projet relativ séier kéinte goen. Voilà. Du has am Ufank gesot, dass vill Va-et-vient ass. Dat ass dat, well Familljen dann nees zréckginn oder well se dann intern hei zu Lëtzebuerg da vläicht eng aner Méiglechkeet hunn oder war se net esou am Detail gaang? Dach, mir hunn eigentlech gesot kritt, dass et déi zwou Situatioune sinn an dass et och heiansdo, notamment wat d'Schoul ugeet, och net esou einfach ze handelen ass, well einfach vun engem op deen aneren Dag dann eng eng Famill oder respektiv Kanner da bemol net méi do sinn. D'Leit fannen deelweis aner Plazen, wou se logéiert kënne ginn an et sinn awer och Leit, déi zrëckginn. Mee et ass awer elo net, dass do elo e System dran ass. Also dat hu si eis gesot. Mee dat ass e Feedback, dee mer och aus der Schoul kruten, wat och fir d'Schoulklassen net esou evident ass, wann dann e Kand bis ukomm ass, wann dat och Frënn gemaach huet, dass dann nees e Switch ass an eng aner Gemeng. Bon, ech mengen, do muss d'Famill decidéieren, ob dat, wéi se dat handhaben oder do ginn et wahrscheinlech och ganz perséinlech Schicksaler, déi dat definéieren. Mee et ass op alle Fall eppes, wat eisem Enseignanten an der Schoul opgefall ass, dass do heiansdo e schnelle Va-et-vient ass, wat da schued ass och fir d'Kontinuitéit an de Klassen, wann do mol erëm een Neien dobäi kënnt, dann erëm ee fortfält. Dat ass eppes, wat dann awer fir d'Kanner och net esou einfach ze verstoen ass, wann do esou e Va-et-vient virkënnt. Gutt, Är Froe sinn domat beäntwert. Dann d'Froe vun déi gréng. Merci villmools. Ma mir hunn eng Rei Froen, déi ech bëssen an dat aglidderen, alles wat, bon, elo den Saisonoptakt ass hei an der Stad Iechternach. Mir hu virdru kuerz iwwert de Park geschwat, mee effektiv fir d'Bild vun Iechternach, do ass déi éischt Fro, d'Embellissement vun der Haler Gaass. Mir haten dat eng Kéier hei am Gemengerot, wou mer jo och Fotoe kritt hunn, wéi d'Haler Gaass kéint ausgesi mat deene Saachen, déi solle gehaange ginn. Mir hu gesinn, datt se elo dës Woch, d'Seeler opgaang hu fir d'Saachen wahrscheinlech ze befestegen. Dat heescht do eng Fro, voilà, wéi wäit et domadder ass, wéini dat soll opgehaange ginn an och, mer haten deemools driwwer diskutéiert kuerz, ob et eventuell d'Méiglechkeet giff ginn, déi Dekoratioun, ob een wéilt op de Wee goen, se entweder ze lounen, datt ee se kéint wiessele vu Joer zu Joer, oder ob ee se kaf huet. Dat einfach als Punkt, well ech mengen, doriwwer si mer deemools nach net informéiert ginn, an och vläicht dann de finale Käschtepunkt. An, wéi gesot, awer déi final Fro, wéini dat elo ugeduecht ass, ob dat och elo fir d'Saison wäert stoen oder ob dat fir de Summer ugeduecht ass. Merci fir d'Fro. De 6.3.2023 hu mer am Gemengerot e Crédit Kredit gestëmmt vu 45.000 Euro. fir déi Dekoratioun plus déi Seeler. Mir hu fir ronn 24.000 Euro hu mer Dekoratioun kaaft. Mir hunn 3 verschidde Modeller vu Blumme. kaaft. Déi Blumme weien och e bëssi eppes, dat heescht dat geet vun 1,3 Kilo bis zwee Kilo, dat heescht dat ass schonn e bëssi Gewiicht. A vue dat mer och d'Sécuritéit do mussen assuréieren, sinn am Fong zousätzlech Kreep an déi bestehend gesat ginn. Lo ass et esou, lo ginn nach Querstrebe gezunn, déi sollen an deenen nächst, d'nächst Woch oder an zwou Woche sollen déi installéiert ginn an da kënnen och d'Blummen opgehaange ginn. Mir hunn am Ganzen 192 Blumme bestallt an ech ginn se eng Kéier ronderëm. Do muss ech d'Carole elo a Schutz huelen, dat war nach deen ale Schäfferot, deen déi heiten erausgesicht huet. Voilà, kuckt iech se eng Kéier un. Voilà, jo, et ass unanime gestëmmt ginn. Wéi gesot, mir kucken, datt mer dat an den nächsten zwou Wochen iwwer d'Bün hunn. Mir fänken uewen un an da schaffe mer ons rof. Et ass awer leider esou, datt mer net iwwerall de Go kruten, fir där Seeler kënnen an d'Mauer festzedréien, wat ech extrem traureg fannen. Mee bon, do kënne mer leider näischt drun änneren. Et gëtt, egal wéi, gëtt et méi flott, wéi et virdru war. Ja. Ka sinn. Bon, mir, mir kucken, maachen do elo nach eng Kéier den, de Planning. Ech si frou, datt mer elo endlech do an, an d'Gäng kommen an ech hoffen, datt et net ze vill kitscheg ass. Wéi laang bleiwen se hänken? Also de ganze Summer an ugitt Iech do eng Saison? Bis wéini? An 10 Joer ëmmer déi selwecht Blummen oder gëtt dat all Kéiers erneiert? Gi mer do Allocatiounen? Wéi? Just do derzou, Mir haten ons och bei der Stad Lëtzebuerg informéiert, wéi si et maachen, ob si op de Wee vun, ob se et och lounen oder esou. Et ass awer esou, dat och d'Stad Lëtzebuerg déi dote Saache kaaft huet. A bis elo hu mer nach keng Firma fonnt, déi déi dote Saachen och verléint. Dofir si mer op de Wee gaang zum Verkaf. Musse kucken, wéi laang mer se elo hänke loossen an kucken, wéi se dann no e puer Méint ausgesinn. An da musse se gebotzt ginn a propper gemaach ginn an da kuckt een. Also Vläicht kann ech ee sinn bei awer fir, aneren. de Schäfferot ass fir all zousätzlech gutt Idee oppen. Bastelidee. Jo. Mee et kann ee vläicht mat der Stad Lëtzebuerg oder ech mengen Ettelbréck hat et och gemaach, vläicht kann een austauschen. Ech weess net, kann een ufroe vläicht, datt een Jo, esou e dat kann een, Roulement mécht. kann ee maachen, jo. Mei kucken. Jo, eis zweet Fro, och e bësse saisonsbedéngt, mir ginn ëmmer méi spadséieren, dofir hunn ech zwou Spadséierfroe, géif ech se elo emol nennen. Mee zum Iecht, um Iechternacher Séi ware mer e bëssen erschreckt, dass do op eemol eng Poart stoung. Déi Poart, mengen ech, war ugekënnegt, du has dat schonn eng Kéier erkläert, dass dofir an der Fro stelle mer, sinn déi Aménagementer vun deem Sécherheetszougang, ass dat verlaangt gewiescht vun der Säit vum Stat? An dann déi Poart, wär et do net méiglech gewiescht, dat e bësse méi, ech weess net, ech fanne se esou net schéin, géif ech elo emol soen, an wat de Käschtepunkt do ass? Du schwätz vun deem, zu där zweeter Bréck, déi steet schonn e bësse méi laang do, dat heescht, déi hate mer schonn d'lescht Jar installéiert. Dat ass esou, datt dat am Fong eng Obligatioun vum CGDIS war, an zwar wa méi wéi 500 Leit op där Insel sinn, da muss een en zweete Fluchtwee maachen. An dat ass eng Obligatioun vum CGDIS. Wa mer dat net gemaach hätten, hätte mer net de Go krut, fir d'Badegewässer opzemaachen. Et kann een dervun denken oder halen, wat ee wat ee wëll. Dat heescht, deen zweete Fluchtwee huet missen 10 Meter nieft där bestehender Bréck gemaach ginn. Hu mer gemaach. Mir hunn dat am Fong hu mer et fir mech awer naturgetrei gemaach. Mir hu gekuckt, dat mer dat mat Sandsteen aus der Regioun gemaach hunn. Mir hu gekuckt, dat mer d'Verkleedung mat Holz vun hei gemaach hunn. Ech versti lo net, wéi ee lo ka soen, et hätt een kënne méi natur. naturgetrei maachen. Also ech menge méi naturgetrei wéi mer et elo gemaach hunn, ass am Fong net méiglech gewiescht, ausser mir hätte elo nach eng eng Eisebréck dohinner gesat, dann hätt ech et verstan. Mir hunn awer elo wierklech gekuckt, fir do ons Bescht ze ginn a sinn och frou, dat de Feeschter dat doten esou esou hikrut huet. Käschtepunkt, ronn 20.000 Euro fir déi fir déi Bréck do ze maachen. Naturgetrei war vläicht dat falscht Wuert, war einfach esou dofir d'Fro, well esou mëtten an der Natur esou steet einfach déi, mee dat ass net Äre Choix, dat war eben d'Fro, dass et d'Oplage waren. Dee Fluchtwee souwisou liicht engem net richteg an, dat sinn déi Oplagen, mee et leeft alles dono zesummen. Dat heescht, et muss een awer ee Moment duerch esou en, oder. Et ass eeben, wa elo giffen déi, ech soen, ech weess net, wann iergendeppes giffe geschéien an d'Leit giffen do alleguer zesumme fortlafen, da giff déi eng Bréck net duergoen. Dofir hu mer missen op de Wee goen, fir dann Deen zweete Wee, ech fannen et och ästhetesch net flott, mee bon, et ass eng Obligatioun vum CGDIS, déi mer mussen erfëllen, an dat hu mer gemaach. Mir sinn drop ugeschwat ginn an, wéi gesot, ech war kucken elo nom Wanter an effektiv, wéi s de sees. Ech géif just mer erlaben, hei eng aner, och Spadséierfro, déi elo net an de Froen ass, awer et ass éischter, fir zeréckzekommen op eng Fro, déi d'CSV eng Kéier gestallt huet par rapport zum Vëloswee. Hutt Der do Informatiounen oder nach keng vu Ponts et Chaussées? Carole Delles gesot, Dir géift eng Kéier nofroen. Okay, nee, et war just, ech denken elo, pardon, dass ech dat. Ok, mä da komme mer bei déi nächst vun eise Froen, och erëm elo wann hoffentlech besser Wieder weider gëtt, dat ass d'Spillplazen an Iechternach, well mer e puer Spillplazen hunn, wou zum Beispill och iwwer Sandkëscht, mee och einfach generell, wou net onbedéngt Beschattung do ass, wann et elo richteg waarm, fir déi Zäit wou et richteg waarm gëtt, Do als Fro, bon, ech menge wann een zum Beispill eng Sandkëscht esou huet, datt een do keng Beem uewendriwwer planzt, dat liicht an, fir datt net permanent voller Blieder esou leien, mee ob een do eventuell kéint kucken, dat heescht vläicht eng Analys maachen, wou do Handlungs-, wou där Spillplaze sinn, déi esou an der praller Sonn leien, an ee vläicht kéint mat, voilà, mat Seegelen oder esou do nohëllefen, fir Schied ze schafen. Also dat ass éischter eng Propos vun eiser Säit, ob mir do vläicht einfach kéint eng Analys maachen. Vläicht kënnt Dir och zur Konklusioun, datt et net vill Handlungsbedarf gëtt. Mee wat mir elo eng Kéier esou gekuckt hunn a wou mir eis déi eenzel Plazen ugekuckt hunn, hu mer geduecht, dat wär awer vläicht eng interessant Optioun. Also mir schwätze jo hei just vun de Sandkëschten, well ech mengen, et ass relativ komplizéiert, wa mer elo giffen eng Schaukel iwwerdaachen. Dat, dat packe mer net. Ech hunn awer kee Problem fir, fir ze soen, mir maachen eng Analys vun de Sandkëschten hei zu Iechternach, fir dann ze kucken, wou mer kënnen e Seegel setzen oder net. Mir, ech mengen elo, datt mer um Séi do kënne kucke fir eppes ze maachen an da schécke mer déi Responsabel vun de Spillplazen eng Kéier ronderëm fir ze kucken, wou mer iwwerall Sandkëschten hunn. D'accord, merci. Dann si mer bei der nächster Fro, an dat ass d'Maartplaz a generell de Pavé op der Maartplaz. Et ass jo schonn oft dervu geschwat gi fir eng Kéier eng Sträif ze maachen, eng Sträif ze arrangéieren fir déi Leit mat ageschränkter Mobilitéit. Ech mengen, dat ass eng Fro, déi oft erëmkënnt, mee effektiv fir, et sinn net just déi Leit, déi am Rollstull sinn, mee natierlech och Poussetten oder soss Leit, déi net gutt zu Fouss sinn, datt een do vläicht eng Sträif géing maachen an dee Pavé, wou déi Leit, wou déi Leit besser kéinten oder jo besser kéinten trëppelen, besser mobil wieren. An déi aner Fro ass, mir hunn eng Rei Plaze wou provisoresch mat Goudron einfach zou gemaach ginn ass, wou dat heescht kee Pavé zeréckgeluecht ginn ass, wou ee e bësse sou Flatsche gesäit, ob et do och gekuckt gëtt fir dat erëm zeréckzegestalten mat Pavé oder voilà, een do vläicht och kéint eng Analys man, wou een iwwerall där Plazen huet, well et ginn der eng Rei. Ech mengen, dat war meeschtens, wann, wa mol punktuell huet misse gegruewe ginn, mee voilà, ob een do och kéint vläicht ausbessere fir d'Schéinheetsbild vun der Stad Iechternach. Jo, also déi glat Sträif iwwert de Pavé ass effektiv eppes, wat mir eis als neie Schäfferot virgeholl hunn, wat mer och an de Koalitiounsaccord geschriwwen hunn a wou mer och direkt am September Rendez-vous hate mat engem Architekt, fir datt mer do en, éischtens e Kontrakt, enfin en Devis kréien, eng Propositioun, fir ze kucken auszeschaffen, wat dat u Solutioune kéint sinn, well mir wësse jo alleguerten, datt mir eng glat Sträif iwwert d'Moartplaz net einfach wäerte leeën, mee datt mer do als alleréischt mussen en Accord froen Beim INRA, well d'Maartplaz ass klasséiert an dowéinster däerfe mer do net maache wat mer wëllen. An dowéinst ass och den Optrag un den Architekt, a mir haten am Schäfferot eng Reunioun am Februar, ech schätzen ongeféier virun engem Mount, wou mer och e bëssen e gemeinsame Mindmapping gemaach hunn, a wéi eng Richtung dass dat kéint goen, fir fir esou eng glat Sträif iwwert d'Moartplaz en place ze setzen. An den Architekt ass amgaang mat schaffen. Dat heescht, mir waarden am Fong elo op Propositiounen sengersäits, wou mer da scho gesot haten, dass mer géifen da mat de Propositiounen natierlech och eng Kéier de Kontakt mam INRA sichen, fir ze kucken, ob dat, wat mer envisagéieren, och realisabel ass. Dat anert mat de Paweeën, do ass et esou, datt d'lescht Joer schonn notamment an der Rue des Merciers déi Paweeën, wou Goudron geluecht ginn ass, nees ersat goufen. Dat sinn och deelweis Chantieren, wou, well an der Rue des Merciers war dat de Fall, wou e Chantier ass vu Creos, dat heescht, wou elo net onbedéngt elo d'Stad Iechternach do d'Initiativ hëlt, fir dat alles ewechzehuelen, mee déi Paweeën sinn u sech nei geluecht ginn. Mir hunn och aner Paweesteng, déi hei ronderëm d'Moartplaz sinn, déi, wa se mol eng Kéier e bëssen aus dem, wéi seet een dat? aus dem Buedem kommen, dat heescht e bësse lass sinn, genau, datt mer déi och nees befestege kënnen, well dat kënnen eis Leit nämlech selwer maachen. Dat ass gutt ze wëssen, datt mer do net all Kéiers mussen op eng extern Firma och zeréckgräifen. Mee jo, et ginn nach ëmmer Plazen. Mir haten och hei vir, virun der Gemeng, wann ee eroffiert laanscht d'Apdikt, hu mer och de Pavé nees nei en place gesat. Dat ass alles ëmmer relativ opwenneg, och wann dee Goudron ass esou eng Solution de facilité, déi fir eng Zäitchen ok ass, mee natierlech net super flott an dat ganzt Bild passt. Mee mir probéieren do schonn au fur et à mesure, esou wéi dat och déi lescht Zäit gemaach ginn ass, de Pavé esouwäit et geet nees en place ze setzen. Ok, ma villmools Merci. Dann bei eiser zweetleschter Fro, mee do hate mer, du has Carole virdrun eng Kéier kuerz driwwer geschwat an ech mengen do hu mer jo schonn zum Deel eng Äntwert drop, dat ass am Fong wat de Chantier Marquis, well dee elo effektiv net immens schéin ausgesäit vu baussen, datt een do vläicht kéint kucken, mir hunn dat bei munchen anere Chantiere gehat, ech mengen och eng Zäit bei der Schoul, wou dat flott verkleet war mat Biller, sief et Biller vu Kanner aus der Schoul oder vläicht ale Fotoe vun Iechternach, iergendwéi fir ze kucken, datt een dat Lach do op der Maartplaz bësse méi flott giff verkleeden. Mee ech mengen, du hues eis jo do och scho gesot, datt Der do am Kontakt wäert mat der Madame Bis an datt an déi Richtung giff geschafft ginn. Dat heescht, an deem Punkt, mengen ech, war dat dann eng Äntwert op eis Fro oder respektiv op déi Propos, déi mer man, fir, fir do dat méi schéin zouzedecken. Mee du has jo virdrun drop geäntwert. Dat war eng Demande vun eis, déi mer wollte mat dem INRA ofklären. Mir wëlle gären eppes dohinner maachen, fir datt dat Bild do verschéinert gëtt. An et war eben d'Fro, Wëllt Dir dat, wëllt Dir dat mat diskutéieren un d'Madame Bis respektiv un de Foni Lebrun? An si hu gesot, si géife sech och eppes iwwerleeën, soudass mir dann do elo derhannert bleiwen an och vläicht nohaken, ob, ob si eppes en place setzen oder ob mir do d'Initiativ huelen. Mee u sech war eigentlech eis Demande déi, datt si och emol eppes sollte proposéieren an da vläicht hir eegen, hir eege Fouillen do och kéinten zoumaachen. An dann hoffe mer, datt et méi schnell geet wéi am Park. Jo, genau. Ok, da géif ech zu der leschter Fro kommen. Do hate mer an der Aktualitéit jo och national a leschter Zäit ganz vill, an dofir och d'Fro dann hei elo fir Iechternach, wou Polizisten eigentlech ofgezu gi sinn aus deene verschiddenen Domänen fir an d'Stad. Ass Iechternach och dovunner betraff? A generell, mir hu virdrun schonn d'Sécherheet ugeschwat an der Entrée vun der Halergaass, ob do en Echange, Carole, du has eng Kéier gesot, du géifs do ëmmer am Echange bleiwe mat der Police, ob do eng Verbesserung do ass. Wéi mer virdru gesot hunn, ass eigentlech keng Verbesserung do. Voilà, wéi Der do, pardon, virgeet. An an deem selwechte Volet war och schonn eng Kéier hei um Dësch diskutéiert ginn, Dir hat dat, mengen ech, och an Ärer Schäfferotserklärung, dass de Wëllen do wär, fir och mat Streetworkeren, dat heescht, dass ee méi vun där sozialer Säit aus dat Ganzt och ugeet, ob do och scho Kontakter opgeholl gi sinn. Jo, also wat d'Police ugeet, hu mir keng Kenntnis dovunner, dass Beamte vun Iechternach do ofgezu gi wären. Mir hunn dat awer elo nach eng Kéier nogefrot. Mir hunn nach keng Äntwert drop kritt, mä mir gesi souwisou d'Cheffe vun der Police hei vun Iechternach dëse Freideg, well mir effektiv. reegelméisseg Entrevuë mat hinnen hunn, fir d'Situatioun einfach an der Stad, wat d'Sécherheet ugeet, am Bléck ze behalen a mat hinnen ze diskutéieren. Mee mir hu lo selwer net Kenntnis dovunner, dass do Leit ofgezu gi wären. Bei deenen Echangen, déi mer mat hinnen och bis elo haten, hu mer natierlech och d'Sécherheetssituatioun an der Foussgängerzon ugeschwat. Ee ganz wichtege Punkt dobäi ass deen, dass d'Police am Moment jo duerch d'Héichwaasser an d'Renovéierungsaarbechten, déi an deem Gebai, wou d'Police ëmmer dra war an och weider bleift, net méi aktuell d'office sur place ass. Si sinn eigentlech zu Waasserbëlleg provisoresch stationéiert an hu just hei déi Containerbüroen, déi hannert dem Gebai stinn. D'Aarbechten, déi sinn awer gutt virugaangen a si hunn eis déi lescht Kéier gesot, datt se denken, datt se kéinten ëm ëm Mee nees hei zu Iechternach sinn. An eng Konsequenz vun hirer Präsenz dann an de Büroen hei zu Iechternach ass dann och déi, datt se nees éischtens méi séier sur place sinn, wann eppes geschitt, well dat ass am Moment e bëssen e Problem. Si mussen awer 20 Minutte fueren, wa se zu Waasserbëlleg stationéiert sinn, éier se bis se heihinner ukomm sinn, ass ganz oft eng Situatioun schonn opgeléist. An dat anert ass, datt se am Moment ganz wéineg Fousspatrullen och duerch Iechternach hunn. Si sinn eigentlech haaptsächlech mam Auto ënnerwee a si hunn eis gesot, datt soubal wéi se nees hir an de Büroen hei zu Iechternach sinn, och méi wëlle present um Terrain sinn. Quitte datt et kloer ass, datt se elo net nëmme fir Iechternach zoustänneg sinn, mee ech denken, datt dat awer eng däitlech Verbesserung och wäert sinn, datt d'Police do och vill preventiv Aarbecht ka maachen, andeems datt se einfach méi present ass um Terrain. De Rescht diskutéiere mer, wéi gesot, wéi mer et reegelméisseg mat hinne maachen, dëse Freideg, fir einfach och déi Hotspotten, och déi eis, déi eis kommunikéiert ginn, och mat hinnen, mat hinnen ze diskutéieren. Bon, déi leschte Kéier war generell vun hinnen d'Remarque, dass wa Leit eppes opfält, wou eppes, soen ech emol, net regelkonform ofleeft, datt se hinnen do dat solle matdeelen, well et gëtt oft vu Situatioune geschwat hei an Iechternach ronderëm d'Moartplaz, ech muss se net direkt nennen, wou een ëmmer mol gesäit, datt eppes vläicht net esou leeft, wéi et soll lafen. Si hunn awer Periode gehat, wou si ganz wéineg Denonciatioune kritt hunn oder wou si ganz wéineg Matdeelunge kruten, wat elo wierklech geschitt ass. Dat heescht, et ass schonn och e bëssen d'Demande, datt wann engem eppes opfält op där Plaz, datt een der Police dat dann och soll matdeelen, fir datt si och eng Basis hunn, op déi se sech kënne beruffen, fir dann och vläicht déi een oder dee anere Schrëtt ze goen. Well ech mengen, wann een op verschiddene Plaze laanscht geet, stellt een och selwer och emol fest, datt net alles esou zur ganzer Richtegkeet wierkt. Mee d'Police brauch déi Informatioun och vun de Bierger op sur place, fir datt si och kënnen ahnden an och eppes ënnerhuelen. Dat ass jo de Problem, gell, wann epp, wann eng Situatioun sech installéiert, gëtt et ëmmer méi schwéier, fir och dogéint unzegoen an deem Sënn, wéi s du elo sees, well d'Leit, ech soen net, datt se et akzeptéieren, se reegen sech weider driwwer op, mee et si keng Denonciatioune méi do an dofir muss et wierklech, jo, muss eppes geschéien. Jo. Voilà. D'Streetworker hu mer effektiv an eisem Koalitiounsaccord, ass awer eppes, wat mer bis elo nach net, nach net ugaange sinn. Has du e Kontakt? Nee. Nee, nach net. Ok, voilà. Gutt. Eng ganz kleng Fro un de Jean-Claude. Jean-Claude, ech krut en Uleies vun enger Mail vun der Kommissioun, ech mengen do bass du, net datt ech falsch sinn, vun der Kommissioun vum interkulturellen Zesummeliewen, datt do eng Formatioun ugebuede gëtt vum Ministère, mee dofir misst déi Kommissioun awer eng Kéier aberuff ginn an dat ass bis elo nach net gemaach. Ech hunn de Mail eraus, du wäers se jo och hunn. Ech si just vun eise Memberen ugeschwat ginn, si kënnen sech do net aschreiwen an déi Formatioun, wann déi Kommissioun nach net aberuff ginn ass. Ech, ech, pardon, ech hunn dat hei de Moie kritt an ech hu geduecht, dat ass de Jean-Claude, dofir hunn ech dech elo ugeschwat. Mee et kann awer sinn, well ech si selwer net an där Kommissioun. Hei, ech kann der et esou weiderginn, hei. Jo. Also dat ass jo och elo kee Projet pilote méi, et ass jo elo ëmgesat an et mussen effektiv nach eng Rei Initiative geholl ginn. Dat hunn och dat hunn och eis Conseilleren, déi och fir Iechternach zoustänneg waren, eis elo eng Kéier an enger Entrevue mam Schäfferot gesot, dass mir elo offiziell eng Demande musse maache fir als Gemeng och net méi nëmme Pilotgemeng ze sinn, mee fir och effektiv bei dem Pakt vum Zesummeliewe weider offiziell matzemaachen. An dat ass eppes, wat am Moment am gaangen ass preparéiert ze ginn, fir dass mer déi Ufro do maachen. An ech denken, dass dann déi Kommissioun och dono sollt dann zesummekommen. Just villäicht eng kleng Info, wat de Pakt Zesummeliewe betrëfft. Do ass am Fong d'Idee, fir dat, och esou wéi aner Gemengen et gemaach hunn, sech zesummenzedoen an dat iwwert den Naturpark lafen ze loossen, genau esou wéi dat elo am Klimapakt gemaach ginn ass. Bon, dat ass elo e Prozess, dee muss een, muss een ugoen. Dat muss an all Gemeng gestëmmt ginn. Ech mengen, Iechternach ass déi eenzeg Gemeng momentan, déi de Pakt Zesumme liewen an der Regioun ënnerschriwwen hutt. Bon, ech hunn dat elo e bëssi ugestiwwelt a voilà, ech mengen, dat wär eng flott, eng flott Idee, fir dat regional unzegoen. Jo, dat wär flott. Wat een och kéint maachen, sech virhuelen am Punkt Informatioun, wann d'Kommissiounen elo bis ugelaf sinn, eng Kéier heiansdo de Point ze maachen, voilà, wou geschafft ginn ass. An der Zäit hate mer eis dat virgeholl, dass d'Rapporten, mee och einfach, dass een eng Kéier heiansdo am Point Information d'Kommissiounen eng Kéier duerchhëlt. Ok, gutt. Da géif ech Iech Merci soen. Ech géif Iech awer nach biede kuerz hei ze bleiwen, well mir hunn nach ee klenge Punkt am Huis clos.